Тэриллибит 60 сыл бэлиэтиэм. Онтон 60 сыл устатыгар 47 сыл Бүлүү умнаһыттан төрүттээн халайдылар. Ити эмиэ элбэҕи кэпсиир. Онон өссө да мин элбэҕи холобурдары аҕалтыам этэ. Ол гына-гына итинэн тохтуоҕум эттэ. Ити критика буолбатах эттэ. Ити биһи олохпут остуоруйатыгар баар түгэннэр толкуйдатар Именно толкуйдатар. Өксөкүлээх Өлөксөй манна олорон улуу хуругун кэс тылларын аҥардас интеллигенция оҕото бэйэтин норуотугар анаан көрбүтэ. Оннук буолбат да. Дьэ, ыһылы-ыһылынан хас сыллаах ол 12 сыллаах этэ. 12 сыллаах 100 сыл туоларына эбээттэ. Суруйбут. Ыл устата нэһилиэктэр улуустарынан кэрийэ. Дьэ төһө туолла? Буһуруйбут улууһугар. Туохтан хаалыырый Өксөкөлөөх тыа хаһаайыстыбатын айаннарыгар? Сир боппуруоһуттан. Ходуһа. Күрүөлээн хаһааран үүнүүтүн үрдэтиэх. Бу сүрүн сорукпут. Туох оҥоһулларый? Иккис боппуруоһа. Сири оҥоруохха диэн, бурдук ыһыахха диэн. Дьэ төһөнү оҥордубут? Ылтан ылаайаҕы ыйытабыт. Биир кочегар кытыан тыһыынча кэриҥэ буолуо. Гектарга Үсүһүнэн балыгынан дьарыктаныахха Күөллэри балыктыахха Балык оҕото ыытыахха Төһө собо, төһө күөл соболонно? Үсүһүнэн. Төрдүһүнэн ынах сүөһүнэ турар. Ынах сүөһү Онно этэр, Саха ынаҕа хаһаайыстыбаннай суолтата суох диир. Бородууктаны кырата эбээт, биэрэр продукцията. Онон саҥа племенной сүөһүнү саха иһигэр аҕалан айыннарыахха диэн. Холобур быһыытынан этэр, Петр Первэй икки, биир ынаҕы биир оҕуһу Голландияттан аҕалан өр сылларга бу оҕустаннахтан сыла Холмогорскай боруода Россия үөскээбитэ. Түргэнник айдар сүүрүнэн, дибиннэннэн, курсаны бараан иитэ. Ханна барый? Ээ, өксөкөлөөх, өксөкөлөөх. Астыаттан киэһэҥ Кини туһунан А кэс тыллар олоххо киирдэҕинэ ким мэһэйдиир? Ким да мэһэйдээбэт. Ити биһигини көрдөрөр дьон быһыытынан, норуот быһыытынан, нация быһыытынан диэн ментитиэт. Мин бу биир өссө кинигэни көрдөрүөм этэ. Истоки феноменальной жизнеспособности народа Саха диэн. Вот баһахан норуотун Кини модун санаата. Бары өттүн барытын анализтаан Михаил Тырылкин Орто Халыма киһитэ, медицина доктора суруйбутай. Маны Ньурбалар таһаарбыттар үбүлээн. Мен анаабар аҥаҕастар бу кинигэ таххылгын балай да буолла тарҕана бүттэ. Аҕыйах эрдэ иккистээн таһаарыахтара. Саха норуотугар бэлэх Туох да үрдэ үчүгэй туһуруллубут киһи, туһуруллубут кинигэ. Именно маны аахпыт киһи ама мин сахабын диэни буолар. Ама мин өбүгэлэрим хайдах курдук күүстээх эбиттэрий диэн. Биирдиилээн киһи туһунан суруйуохха сөп. Но нация, норуот туһунан аҕыйах кинигэ биһиэхэ суруллубута. Биир Серошевскай Якуты диэн Хахалар диэн кинигэлээх. Хаха Хахалар диэннэр айымньытын таһаара илик урааҥхай хахалартан ураты. Ол исторический аспект. Ол ис хоһооно атын. Мин бу интеллигенция уонна цивилизация туһунан боппуруостарга эмиэ холонон көрөн биир быыкайдаан брошюрканы таһаарбыта. Ону анализтаан көрдөххө, ити маарын сөпкө эппиттэрэ, ким, ким интеллигент диэн ааттыахха эбит. Олор билиҥҥи үйэҕэ хайда дьон буолуохтаахтарый? Мин баар кэлэн өйдөөбөтүм буолуо. Интеллигенция баһыйар үгүс өттө куруук правительство оппозиция Ол аата правительствоны үөҕэр дьон буолбатахтар. Правительство барытын көрбөт, кыайан барытын бииргэ быһаарбат. Именно кинилэр болҕомтолорун тардар кыахтар, эптэр. Онно Лука буолар дьоннор этилэр. Пушкины да ылан көр, Лермонтовы да ылан көр, Гоголи да ылан көр. Бары ити дьоннор оппозиция. Ну, бүгүҥҥү бүгүҥҥү өйдөбүлүнэн это позиция. Лермонтов этиитин билээт, вот, «Прощай, немытая Россия, страна господ, страна слугов». Россия туһунан. Онтон да атыттар. То есть, ну, атыннык эттэххэ, хороҕор ким кычыгылаттар, хороҕор, понимаешь, дьиччи общество кыһалҕалаах проблемалары кытыырхатан туруорар эбитэ. Ону уус-уран көрдөрөр. Ол эппэт государство интириэһин көрбөт диэн. Наоборот, государственный бөҕөргөтөр диэн. Гоголь ревизоругар хайта курдук күлүү гынар Мертвые души хайдай. А Салтыков-Щедрин. Некрасов, кому на Руси жить хорошо. Дебютная актуальная тема. Кто-то в дворце живет, а кто-то в хибарке. Так? Притом не трудом заработаешь. Онон улуус интеллигенцията сүрү эмиэ бэйэтэ куоластаах, бэйэтэ тутуулаах, толкуйдаах, этиилээх. Обязательно ол Алексей Иван куһаҕаҥҥын диэн онно үөрүүтүнэн буолбакка. Ити биир киһи проблемата буолбатах буолла. И общество проблемата. Отутус, күрбэһис тылларга суруйааччыларбыт биһиэннэрэ хайдах курдуктар көмөлөһөллөр этэй кылааска. Орун оҥорбат. Күөх көппө. Да сколько угодно сегодня таких. А? Он как-то? Да, каждый второй. Ну, не каждый второй, но Күөх көппө. Ал коны киме Кона ханныгар айымньы кэпсээн сэһэн кылгас Или бэйэтэ эмчит диэн. Будь здоров, знахарь всяких. Сахалар Москва тиийэн тиийэн. Не имея ничего за душой. Я не вас, не о вас. И так далее. Мен сорунум олларын кытта бэрт уһуннук сэһэргээн, доҕордоһон, атастаһан. Мин ыйытар этим киниттэн. Эн туохха аналгын олоххо көрөр этиҥ диэн. Ону этэр мин норуоппар букварь буолаат ини. Мин букварь суруйбутум диэн. Мин норуоппар драма буолаат ини. Мин драма суруйбутум диэн. Мин норуоппар опера буолаат ини. Мин опера суруйбутум диэн. То есть норуокка норуокка туох тиийбэтий? Ону толоро сатаабытым. Вот это настоящий интеллигент. Именно. Биир бириэмэҕэ хаҥаластар трехлетие духовности диэн. Истэн баран маҥнай өйдөөмөтөөн бу тугуй диир. Духовность баар, онтон бүтэр дуо, буох буолан хаалар бүтэр тугуй Хантан хааланнара, хантан түмүктэнэри, ханна түмүктэнэри. Онтон бу аҕыйах хонуктаах истибитим аҕаластар дыгын тылын. Саха омуга үс эрэ киһи аатын билэллэр. Оннук ба, былыр-былыргыттан Эллэй, Омоҕой, Дыгын. Оннук ба. Ити үс ааттар ханнык да улууска туохтамматтара. Хахан улуустулар. Мен баһылыкка этэбин бу памятниги турары буоллахпытына икки өтө туруруохха наада. Ну, куоракка Дьокуускайга дэһээтинэ бүгүн баар буолуохтаах. Төрөөбүт сиригэр баар буолуохтаах. Это дело другое. Но это правительство должно заботиться. Дело другое, что вы с инициативой выходите. Это другой вопрос. Эһиги ылыннаҥҥыт, эптэ манна дьэ туруоруҥ, но ол гынан баран это сомоҕоҕор дии даҕаны наоборот тохтуу Онтон ким эрэ ким эрэ туруоруоҕа ордук барыахтын билигин улуустарга нэһилиэктэргэ тиийэ туохтаан кинигэлэр таҕыстылар бары геройдар Даже эти олох былыр көспүт Аммаҕа ханнык нэһилиэк баарый? Лээги, лээги. Лээги. Аартаах. Орто үчүгэй оформлениеҕа икки тонна олох ох туһунан кинигэ таһаарабыт. Бу кэнники бириэмэ олус атын хайысхаҕа Сахалар ити түмсүүгэ хаһан даҕаны олох Но наоборот бэйэ-бэйэтин куоталаа-куоталаа. Ол дьоннор дыгыннар манныгы оҥорбуттар диэн, ол дьоннор Никифоровтар манныгы оҥорбуттар диэн, ол да бары Ити быстах анааттан тахсар. Инник хатаммат. Саха норуота кинилэр дьонноро саха норуотугар Кинилэр баайдара, норуот баайа буолуо. Норуот киэн туттуута. Бары анаабырдар да буоллуннар, Верхояннар да бары киэн туттуохтаахтар. Бу сахалар биһиги дэллэр диэбит кинээспит ыраахтааҕыбыт. Конечно, элбэх оҥорбут киһи. Но ол гынан баран эһиги мантан төрүттээх дуохтаргыт кини туһун олох атыннык уруйар, бэриһэр. Вообще кинигэлэри таһаараҕыт историческом плане. Тоже Кистофонтов туһунан. Конференциялары ыытаҕыт, онно туох уругуутун кэһэн аахпаккыт. Тылгытыгар барыта үчүгэй дии. Печатана таҕыстаан атыттар ааты аатында уругуттар. Былыр хаһан эрэ сопрун сыраананы күн бүгүнүнэн бикиритиэ. Оннук конференцияны ыытара. Онон остуоруйанан анньыамам Оны историянан сөр специалистар дьарыктаныахтар. Эйи бары историктар. Нет, конечно. Вдруг откуда-нибудь. Мин аҕыйах тылы школалаҕа. Школалаҕа диэн ити боростуой этии. Биһиги саҥа көлүөнэ диэхтэрэ. Олорор орто аҕа көлүөнэ эппи. Биһиги улаханнык наадыйбаппыт. Уже иитиллэн бүппүт дьоммут. Оннук буолар Биһиги кэннибиттэн кэлэр дьоннорбут хайдах буолуохтар? Кинилэр хайдахтарый даҕаны, хата оннук буолуо. Ол туһунан толкуйбут кыра. Ол туһунан. Школа төһө даҕаны эппит. Мин эһиги улуус школаларын мин удумаҕалатабын. Тылгытын өскүтүн элбэхтик истэбин, устан бариэннэрин, дириэктэрдэриннэрин. Ну, намыһах диэххэ. Өттүсүзмат форумҥа бу кэлэн иһэн эһэйдэн аастым. Онно ити национальнай гимназия оҕолоро кылааһынан тахханнар үөрэнэллэр бэйэлэрэ. Ону мин этэбин учууталларын кытта. Би эһи гимназияты баран үөрэниэхпитин баҕарабыт. Э, манна ордук дииллэр. Тардыһаллара оҕолор. Хаҥалас оскуолалара баран үөрэнэллэр дьонно. Форумҥа. Үөрэнэллэр. Олох кыһалҕалар. Да, өттөм оскуола. Дьэ, дьону былырыын качествоатын дьиэгэ кэлээри аан дойдутааҕы Туймаада олимпиадата буолла. Физика, математика, информатика, химия. Төрт Просто болевым порядком балаһыанньаны туохтаан туран хаһаайыттар буолалларын быһыытынан Хаҥалас туһунан хамаандалаах киириэхтээх республикатын таһынан. Киллэрдибит. Ханнык миэстэни ыллылар? Өстүөнэ. 15. Барыта ну. Бары билинэр. Уонна хайдах диэн туох тугу этиэхпитин баҕарабыт. Школада үчүгэй дии. Музыка для всех диэн программанан үлэ барбыт курдук. Ну, моя школа кытта тэҥнээн көрөр. Моя вопросу маннаҕа школа. Антан ансамбльга, профессиональный ансамбльга солист буолар оҕо скрипкаҕа оннук оонньуур. А биһиэхэ баар да? Ханнык паара аһалааны, кыра да буолун, улахан да буолун аһалааны өттө ылан көрөр. Мин ийэ сүбэ бэрээдэҥилээтэбин өттө. Өскө бэйэҕитин арбына сырыттаххытына, үчүгэй итиини иһиэххит суоҕа. Өскө бүгүҥҥү курдук хабыылаах олордоххутуна, ити икки көмөлөһөөччү кэпсээтилэр бииргэ хас сыл бу докторскай диссертациятын Англияҕа английскай тылынан биир бастакы аахаттан көмүскээбит киһи Марин тыл эппит Ити Турция үлэлээбит, үөрэнэн үлэлээбит ол. Хаха олорор. Эһиги биир эмэ киһини омук сириттэн аҕаллыгыт дуо манна? Контрагына үлэлэтэн. Үөрэниэххэ диэн, аһаҕас буолуохха диэн өйдөбүлгүт суох эһиэхэ. Бэйэмсэххит да барда. Иһэни бэйэбит дьону аҥаҕастаах. Ол улуус даҕаны, ол норуот даҕаны абыылаах буолааччылар. Кимиэхэ да Нам улууһугар Хамаата саха-французскай школа 17 Күнүрү таххан этэ. Иккис кылаастан тоҕуон бырыаннара французтуу кэпсэтэллэр. Школа оҕото барыта тоҕуон бырыаннара. Францияттан учууталлар кэлэн үөрэтэллэр. Эһиэхэ баар да, видимо. Элбэх этиэххэ диэтэххэ, кэпсиэххэ диэтэх. Онон эһиги школа боппуруоһугар школа диэбэккэ саҥа көлүөнэни бэлэмниигит. Чахчы Дыгын сиэннэрэ буолар дьонноро. Чахчы аҥардас улуустары эрэ буолбакка республикаҕа киэҥник биллэр дьоннору иитиигэ бүгүн фонд тэрийбиппит. Фонд 140. Биир сыл буолла. Агитация хас күнүм аайы агитациялар, агитациялар, манна мунньах ыыттарабыт. Бу уотаҕа Дьокуускайга ыытыахпыт. Мырда гыммакка. Бэйэбит кэмэ кылыста уон тыһыынчаны киллэрэр. Икки. Пенсионер буоллун, үлэһит буоллун. Быйылгы аҥаардас сайыҥҥы туохпут уонча мөлүйүөн. А бюджеккыты уон бырыһыан харбыйаллар. Уон бырыһыан диэтилэр да. Бюджеты? 5 миллион пока. Э? 5 миллион. Пока 5 миллион. Вот хассын эбиэхтэрэ еще. Уон миллион. Өскө норуот барыта кыттыбатаҕына ити боппуруоска үчүгэй, кыахтаах, эйэлээх аҥа көлүөнэ кэлэн үөскүө буолуо. Үнүрүн аахпыппыт школа оҕотугар государство биир сылга икки тыһыынча диэбит. А? Төһөнү? Управление? Биир оҕо төһөнү төлүүрүй? 350. Э? 305 350. 305 400. А, вот. Биир оҕоҕо государство бюджет. 300 305 тыһыынча ороскуот. А төрөппүт төһөнү ороскуоттууруй? Ноль буолбута. Онон өссө түмүкпэр көрдөрүөм этэ. Ити буолан көхтөөхтүк кыттаҥҥыт чахчы улахан көмөлөөх ону тэрийэҥҥит оҕолору хотуннан оҕуруннан өрүтэннэрэн элбэх учууталлары хотуттан оҕуруттан омук иттэн аҕалан араас мастер-класстары ыыттара оччоҕуна да оҕону биһиги сайыннарыахпыт. Урок программатынан ол учебниктарынан аныгы үйэ оҕону Вот онон түмүктүүбүн улахан диэн болҕойон истибиккитигэр спасибалары. Мин чахчы ничего с удовольствием слушал, потому что эһиэ тиийбитигэр эһи толкуйгут, эһи дууһаҕыт көстөр, суохха ким тугунан ыалдьара, тыынара, тыытылыгар, этиитигэр буолар. Онон икки биирдэ этэбин, чахчы сомоҕолоһуу диэн тыл ити хайдах эрэ кими кытта тоҕо сомоҕолоһуу туох интэриэстээх сомоҕолоһуу диэн иллээхтик олоруохтайын уонна биирдэ.